Pamiarsa, kawéntenan sanggar seni pinaka cihna ngadegnyane parikrama seni ring Bali. Saking sanggar-sanggar seni punika, taler akeh medalang seniman muda sane berkualitas, sane pinaka pangraksa seni budaya Bali ring tengahing alikan jaman. Wénten kirang langkung panyiuan sanggar sané wénten ring Bali, minakadi sané ngicénin aja-ajaan igal-igalan, tetabuh, gegendingan, téater miwah lukis. Saking ketahipun, wénten sané aktif nglaksanayang prakanti anggén genah nyolahang para angga seni sanggar. Puniki kabuatang, mangdané para yowana sané ngamiletin sanggar, pét pradé sampun madué kabisan, mangdané kicén selah tur galah antuk masolah, sakadi acara pamréntahan, acara seremonial, tur maning pésta kesenian Bali. Mapaiketan sareng parindikan punika, kawéntenan sanggar sajeroning nglaksanayang tetujunnyané, taler sapisanan maupaya nglaksanayang tuntunan miwah panuréksa, majeng pamargi sané sampun kawigunayang. Sanggar seni taler mabuat pisan pinaka pangupaya sajeroning ngardi para yowana sané madué panguruhan intelektual miwah emosional. Mawit saking irika, akéh wénten seniman sané prasida ngawinang Pulo Bali kasub ring dura negara. Juliana, Bali TV.